Thermae, res publica in pericolo est, pars plebis, enim rebus novis studet, et rem publicam maiorum evet here temptat. Multos dies consules senatoresque deliberant. Multas orationes habent, sed semper inter se dissentiunt. Odie Gnaeus Claudio senator Thermas intrat, non semper republicae consolere cupit, non iam de statu republicae disputare vult, non semper magnae res e cordis sunt. Interdum nihil ageramat, Gnaeus in apodyterium nit, et imi vestes ponit. Servum res suas bene custodire juvet. Tum palaestam indrat, et amicus quaerit. Viros clamare audit, palaestam plena virorum esse videt. Sed senatores amicus non invenit. Tamen amicus saepe Thermas visitare scit. Videt autem turbam virorum pila ludere, per crepum pila smerare audit. Obique venitores circum meunt. Resque suas crustula potulos vina laudant. Cneo clamor non placet, itaque in caldarium properat. Ibi paucus viros ad esse videt, obique silentium esse gaudet. Subito aliquis Gnaeum salutat. Philodemus, philosophus Carulus, qui semper de natura rerum disputare cupit. Senator in laconicum fugit, postea in piscina natat. Tum tepidarium intrat, cum subito homines fugere videt. Davum, syrum, belonem, servus suos